Moi roztomili, posłuchajcie, coś ich mało wiele o garcach. W każdej kuchyni, dzisio, a i hańdowni były garce. Kiejsi i gazino chowała do odmaryje, do bintfla, lebo jak nie było w kuchyni na nich moc placu, to a i na kachlok. W kuchyni się ważyło w garcach ocelowych, glejtowanych, bo po wyrchu były jeszcze we fabryce moczane w glejcie. Były a i garce aluminiowe, a ty z gliny, ale więcej było jednak o tych glejtowanych. Wiele razy było tak, że garce były jeszcze szumnie posztrajchowane. Szło na nich gnąć kwiotki, zieliny, liwy, lebo a i chałupkę pod lasem. Szkoda było w takownych garcach, pięknych garcach ważyć, tuż każda gaździno se ich szanowała, co by wydzierżały co najdłuższe. A garce były roztomańte. Najmniejsze to były takie oto na kapkę wody, co się na nich prawiło pół litrzoki. Kiedyś jak jeszcze nie było szklonek, to się z nich piło tej, lebo a i kawę. W takim gorczku szło lahko coś wartko przygrzać, ba i kapkę mlyka, lebo ba i stopić kąszczek masła. Z takiego pół litrzoka się szło napić gor w lecie, jak był hyc. Stazik ze starką rot z tego pili tej, bo inaczej by im jodło nie szło do cychy. Taki półlitrzok się namoczało w garcu z kompotem, wypiło się, a dali się szło coś grobić. Był jeszcze ocelowy garniec, co się w nim ważyło iny kawę, to był kawiok. Najwięcej jednako było blachoczy. Były sztrajchowane, ale wiele razy miały iny zielone, modre, lebo białe, pomalowane po wyrchu. Najwięcej gaździno sięgała dycki po kastrolek, bo w nim szło wszystko wartko uważyć, a zgrzać. Garce jak były wrzawe, to się ich chytało za uszy przez jakąś szmatę, co by się nie popolić. Największy garniec to był ten, co się w nim ważyło prodło, ba i cychy, a jak była zabijaczka, prezwurszt a perdelunkę. W takim garcu się wiele razy myło dziecka, a w lecie się do niego nalało wody, doczkało się, aż ją słonko zgrzeje, a dziecka miały uciechy tela, jakby były nad morzem. Były a i takowne garce, co się w nich nie ważyło, ba i uchocz, to był garniec na śmietonkę. Beszpajsce dycki stoło porę plechowych garców, co w nich gaździno miała kiszkę, mlyko, a i kapołkę. W garcach glejtowanych jodło się roz dwa spoliło, tuż trzeba było sedować pozór. Jak się już jednako coś ich w nich przypoliło, to potem tego nie było wypucować. Trzeba było chnet to zalać wodą, a niechać pomoczać, a i cały dzień. Ale jak to nie puściło, to się brało kapkę piosku, a fest się to pucowało, że w ten czas glejt mógł zejść, a potem w tym garcu się już nie ważyło, tak jak przed tym. Jak już garniec był szpatny, a w podszotku bez glejtu, to się go brało do wasz kuchni, ba i grzać żrani psom a kocurom. Takie stare garce się jeszcze dyski przydały, kansi kole chałupy. Były a i garce, co się w nich ani w kuchyni nie ważyło, ani nie stoły we szpajsce. Ba i był takowny garniec, co miał dziury ze spodku, a prawiło się na niego fajerka, bo się w nim przenoszało fajer. Był jeszcze kazok, stary garniec, co go nosili na drucie owczorze, na gruniach, a też w nim przenoszali fajer gor na jesień. Były jeszcze zieleźne garce, co się na nich prawiło wylywoki, bo kiedy się ich robiło, to się loło żelazo. Każdy garniec uważył tela polywek, ziemnioków, a mięsa, żeby tym szło wykormić armię wojoków. Nie jeden stary garniec, co stoi jeszcze kańsik we wasz kuchni, ma furt na sobie szumne kwiotki, co się kiedyś śmiały do gaździnki, jak w nim ważyła dla całej familii.